Kev hlub yog yam ua rau tib neeg txhua leej txhua tus nyob hauv lub ntiaj teb no muaj txoj kev kaj siab, thiab nws kuj yog yam ua rau tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb no tau tag txoj sia ntau tshaj plaws li thiab. Vim li cas kev hlub thiaj yog kev kaj siab rau qee leej, thiab ho yog txoj kev mob rau qee tus? Qhov ntawd tej zaum yog vim hais tias peb muaj txoj kev ntseeg los tas li hais tias txoj kev hlub uas ua rau peb muaj txoj kev kaj siab yuav tsum yog txoj kev hlub uas tau txais txiaj ntsig zoo tom qab uas koj tau ua zoo pub rau tus neeg koj hlub. Tab sis txoj kev kaj siab nws tsis tsim los ntawm txoj kev tau txais txiaj ntsig zoo tom qab ntawd tiag los? Los yog hais tias txoj kev kaj siab ntawd nws tsis tsim los thaum lub sij hawm uas koj tau ua zoo pub rau tus neeg koj hlub ntawd tiag? Yog li no peb thiaj rov qab mus saib txog txoj kev hlub uas ua rau koj muaj txoj kev kaj siab yav tag dhau los, tsis hais tias txoj kev hlub ntawd nws yuav yog txoj kev hlub zoo li cas. Qee zaum kuj yog txoj kev hlub uas koj muab pub rau tej tsiaj yam uas tsis vam yuav txais txiaj ntsig rov qab, los yog lub sij hawm thaum koj pom koj tsev neeg thiab koj tus hlub muaj lub suab luag thiab txoj kev kaj siab ua luag ntxwb ntxhi ntawd. Yog hnub twg es koj ua zoo rau ib yam dab tsi es vam thiab cia siab tias yuav tau txais txiaj ntsig zoo los ntawm yam uas koj tau ua los ntawd, ces nws yuav ua rau koj hnov qab txog yam uas koj tab tom tau txais nyob rau lub sij hawm ntawd. Vim yog hais tias koj siv txoj kev xav ntau dua txoj kev muaj tseeb lawm. Kuj zoo ib yam lub paj tsw qab, yog koj pheej xav hais tias nws muaj nqis li cas xwb kuj yuav ua rau koj hnov qab txog txoj kev zoo nkauj thiab nws tus ntxhiab tsw qab ntawd mus. Txoj kev hlub los yeej zoo tib yam nkaus li thiab. Txoj kev hlub uas ua rau peb muaj txoj kev mob siab tshwm sim los ntawm peb tau muab txoj kev cia siab loj dhau heev rau nws lawm hais tias yuav tsum tau txais txiaj ntsig zoo los ntawm txoj kev hlub. Yog thaum txhua yam nws tsis zoo li xav thiaj li ua rau peb muaj txoj kev mob. Yog li no es txoj kev hlub uas tsis muaj kev cia siab li es nws ho yuav muaj tau li cas thiab yuav hlub tau tiag los? Yog los mas lo lus teb ntawd nws tsis yeej yim kiag li, tab sis thaum muaj ib txoj kev cia siab tshwm sim rau kuv, kuv kuj yuav xav hais tias nws yeej tsis muaj ib txoj hauv kev twg hauv lub ntiaj teb no uas yuav ua rau peb tau txais txoj kev hlub zoo npaum li peb tau muab txoj kev hlub. Thiab txoj kev hlub uas koj tau muab rau nws ntawd tseem hais tias koj yuav tau txais thiab tsis tau txais rov qab los, thaum kawg koj kuj tau muab txoj kev hlub ntawd mus lawm. Nws yog yam uas muaj nqis dua ntais uas peb sawv daws hu hais tias